Loron di'ak, haree-na'in kanál televizaun Timor Post, iha territóriu tomak, iha rai-laran, no mós iha rai-liur. Atualidade oras ne'e daudaun, iha Timor Post, iha hela INFORDEPE, iha Balide, Dili. Iha ne'ebé ita haree iha ita-nia kotuk katak atividade preparasaun ba loron eleisaun parlamentár 2023 aban ninian, ekipa órgaun eleitorál, liuliu STAE oras ne'e halo atividade distribuisaun materiál la'o ona manas iha INFORDEPE. I ida-ne'e mak atualidade ne'ebé Timor Post hakarak aprezenta ba ita-boot sira hotu katak preparasaun ba eleisaun aban ninian ne'e la'o másimu tebetebes. Atu hatene informasaun kompletu kona-ba atividade ohin nian iha INFORDEPE, iha ita-nia sorin ita sei halo entrevista ida ho diretór STAE munisípiu Dili nian, señór diretór, bele fatin. Di'ak, señór diretór, bele haktuir hela ba maluk haree-na'in kanál televizaun Timor Post katak atividade saida mak ohin STAE halo iha INFORDEPE Dili? Di'ak, loron ida ohin, loron ida importante tebes, tanba ita-nia restaurasaun independénsia ba loron 21, STAE mós iha eventu boot ida ba eleisaun parlamentár 2023. Ohin iha fatin INFORDEPE, ita marka tan istória boot ida ba Timor, ita halo distribuisaun materiál non sensitivu, sensitivu, tun ba postu sira hahú husi Metinaro to'o ba iha Dom Aleixo, Cristo Rei, Na'in Feto no Vera Cruz. Oke. Oinsá partisipasaun iha prosesu ida-ne'e rasik, órgaun iha departamentu saida-saida de'it mak envolve iha atividade ohin? Iha ida-ne'e husi autoridade munisípiu Dili mós apoiu tomak. Depois de ida-ne'e hamutuk ho STAE munisípiu Dili, STAE nasionál, no ekipa téknika sira husi postu mós agora iha fatin ida-ne'e hodi ajuda, hodi halo distribuisaun materiál sira, hanesan ohin ha'u temi ona, tun ba postu sira ne'ebé mak ohin ha'u temi. Oinsá hetan partisipasaun husi autoridade seguransa no mós órgaun eleitór, observadór eleisaun nian ba loron? Kona-ba partisipasaun husi ita-boot temi ne'e ne'e, sira hotu-hotu másimu tebes iha fatin ida-ne'e, hodi halo distribuisaun materiál non sensitivu ho sensitivu sira tun ba sentru sira. Karik bele hatene, servisu ohin nian hahú tuku hira, no tuir ita-boot nia espetativa sei remata iha tuku hira? Ita hahú tuku 9 loloos, depois de remata ita hein. Agora daudaun ita tula hela materiál sensitivu, non sensitivu sira tun ba iha postu, ita la hatene dehan oras ne'e tuku hira. Mas lo hakarak ka lakohi ba loron ida ohin, materiál sira-ne'e ita tenke distribui hotu kedan tun ba iha sentru votasaun sira. Bele esplika hela kona-ba totál sentru votasaun no estasaun votasaun hira mak iha pertense iha munisípiu Dili nian rasik? Di'ak, totál sentru votasaun hamutuk 147, no estasaun de votu 262. I totál eleitór rasik, mais ou menos? Totál eleitores hamutuk 188 mil eleitór ne'ebé mak eziste iha STAE, iha autoridade munisípiu Dili. Oke. Di'ak, hanesan órgaun ne'ebé mak organiza, administra eleisaun ida-ne'e, ita-boot nia esperansa, sá mensajen mak husik hela ba eleitór sira ba loron aban nian? Husu ba eleitores hotu-hotu, aban keta haluha lori sira-nia kartaun OBI, pasaporte ne'ebé iha, aban tuku 7 loloos, husu ba eleitór sira marka prezensa iha sentru votasaun ne'ebé mak besik sira-nia fatin, tuir, vota tuir unidade geografikamente. Di'ak, to'o be ne'e de'it entrevista badak husi parte STAE munisípiu Dili nian. Di'ak, maluk haree-na'in sira, fila fali haree realidade oras ne'e daudaun ekipa STAE halo servisu namais. I atu haree prosesu sira-ne'e rasik, Timor Post sei hatudu ba ita-boot sira saida mak oras ne'e daudaun la'o hela iha INFORDEPE Balide, Dili. Di'ak, ba parte seguransa, ho osan sira. Kamioneta ida agora transporta sai agora ne'e. Ne'e sentru votasaun husi nia naran ne'e lima ne'e dala ida. Hera. Hera. Deskulpa, Hera. Ne'ebé uza parte seguransa, ho osan. Sentru lima husi Hera nian sai dala ida. Taka, taka. Oh, fet sale ke? Brigada na'in-lima, OC na'in-10. Oh, sorry. Kamioneta sai agora husu ba OC, ho parte seguransa, sentru Dare Lao ne'e atu sai. Sentru Dare Lao. Parte seguransa, ho OC sira, bele prepara. Depois de kamioneta ne'e sai, tuir Dare Lao. Hera, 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 sai.